Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Vi ia le atua. Amen. Mas tātou pati le ni afiafi. Tātou te tau fai vi ia ai le lii. O no lo na lofa malo na ngale lei. Amen. Praise the Lord. What a beautiful morning. This was in the morning. Time na usa ngā luenga. And then sau lea wa uli. Sau lava le nei taimi. What a beautiful evening. O taimi au le lei. Ia ma taimi matango fie. Ua whapena na ta pena e lea tua. E tātou te toi mafuta ma tātou fia fia ai. Praise the Lord. Hallelujah. Tele fo yo taimi sao tātou mafuta whaatase le upo le atua. Ia o avanoa na sa whapena na ta pena le atua. Ina ia lima ta ita ina i ta ua. Ia e mo ilava sa whainga luenga ni se tātou a inga. Ia ai sa iai lava le nau ta inga ina ia mafuta pe au nanga. A le mafuta foi a o le share atu. O le tātou au nanga. O se whamanu yanga lea, ua umana ta pena e lea tua tātou tangata tātou te ngā lulue fe oe ai. Praise the Lord. Hallelujah. Ele nei la fiafi. Ia o le whaawawina le tātou au nanga. Mai te tonu o Palmerston North nei. I le polokalame o whaingoaina. O le Maapupula o le Faaolataga. Amen. Praise the Lord. Ia se o tātou o maile ne afiafi, tātou te si le whawhitai, ma le vi inga ilo tātou watua, tātou mua mea I matau tu sa, ia ona whapenai lea, ona o tātou whaasolo, ia le tātou au nanga peo na māsangai, ia tātou te avele vi inga, mo tātou whaatangisia fo I nganga pa I o le tua, ina ia whaatasi mai tātou, le le tā whaalongo, le le fo le tā whaasoa ai, ia le le fo I o talamona, mo se mea o ngā, e whapena o na whaamapu e pu e ai pea, le vi inga o lo tātou ali I whaole Yesu Keriso. Praise the Lord, hallelujah. Vi ia le ali ia ai o te fiata ina le pese. Ia e whapena ia ono tātou whai taulanga I le nea fiafi. Ia mo tātou si taulanga I lo tātou ali o Yesu Keriso. I lo na lofa, ma lo na ngalelei. Ia te oe, ia ma ufoi. Ele ne yaso. Ia a ofeanga ia I tā ua I maletele o a tā fuafuanga. Ia maletele foi o le mau. Whaalave ese. I o whapena o na tātou iai le nei vai tau. Ia male nei foi vai taimi. O le soifuanga lo tātou iai. Praise the Lord. O te fiataina le pesele le ne fiafi te pena iai lo loto ia ma whasauni ai foi e te mafuta tuai le alii ia ma ia tātou whaatangisia ai lo na nganga ina ia whaamausali e pe ia te tātou le tātou fia ia e mafuta ia te ia ma whaatanga lo na nganga ia e mafuta ina I tātou le ne fiafi. Praise the Lord. Hallelujah, vi ia le ali. Ia, ta ina le pese lea. Ia, ai ta tala lo loto le nea fiafi le ali ilo ainga. Ia, whaatanga le ngango le tua. Praise the Lord. Hallelujah, glory. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Whawhitai o oelo mātou atua. Hallelujah, Lord. Glory, Jesus. Hallelujah, glory be to your mighty name, Lord. Ni ia oe ma whaane I na oe tama. All of it tonight, mātou te whia whaalomo I ai.
ina le li le ni fiafi faatanga lo na nganga le tatou mafutanga le ni fiafi. Hallelujah. Let your spirit control us, Lord. May your spirit fill us, bless us, and be with us, Lord. As we gather together this evening, Jesus, we gather for your praise and for your glory. Hallelujah. Tsala mailo wanganga tamaya macho le ni fiafi. O macho yai le ni fiafi. Le tate na ino macho loto e fa soa e la upu tufa ina la upu fa longo e la upu. Yo macho fa longo ma le poto macho tamaya. Ia fa sili ina i lo vi inga le ni fiafi. Maso umalava macho te au na ya te o. Hallelujah, Lord. Glory. Praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Glory. Hallelujah, Lord. Praise your mighty name, Jesus. Hallelujah. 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 Yoelo macho watua le ni fiafi. O laufa au unga lo macho fatali ai tama. Se yo macho perfecta ina i lau upule ni fiafi lo macho watua. Macho watu le ni fiafi le ngā lala o macho nei tangata. Macho fia maua lau fesoasoani lo macho tamai ale lau upu faaleanganga e fape nao na tapu e ai o macho tangata ma whamanatu ai pea ia te i macho o macho vala awina wa e vala awina i macho le neia fiafi tama wa poto poto macho e mafuta futa fatasi lau whanau peo na masani ai a wā lava lau a fionga a wā lava lau upu se yo macho tufa ina mo macho fasoa ina ia ina ai se anganga walo malolo macho watua le ne yafi o macho yailo mamalu macho yailo sili ese macho tatalo le no macho tamale ni yafi ya e o hai mai I macho e ale lau upu ya e fafanga mai I macho e ale lau upu ya fa mauti no ai le tangata luna bala awina fa mausalia ya te I macho lo macho fia mangalu lue ia whaalawi loa lo fina ngalo ia tāla I atu lo walofa ia tāla I atu lo lelei ia tāla I atu o oe le tamao le alo le angangapa ia ina ia whapena o na tali tonu tangata e le ngata la matou tala inga le upu a ia matou tāla ia matou ngalu wenga o winga mami o ngā matou te whaia ia la lene afi lo matou tama o ai se tasi o se o matou a inga po so se tasi lava o mafuta o lo iai se avenga mamafa ilo na mafaufau po iai fo I se whawhita uli le atu wae e ati lau sila whanga pa ia se ia e alofa whasa o loto se anganga lo saule ni afi ma se mafatianga ma se avenga lo matou atua walei lava se tasi matou te sulu iai wana o oe lava lo matou tama mole lo matou watua ia e fafanga mai I matou le ni afi ia e fa so loto mai I matou le ni afi ma ia e fa hu mai I matou le ni afi o matou ta pena atu e fa so lo finangalo matou si atu fo ia te o e tamali ni afi o ai lava o fia ngai mama I o le tino na o e lava ele fa malo longa mamana e mamana lau upu, e mamala lau upu, e mamana fo I le whamalolonga e te tapena ina mo I mātou te tōtasi. Lea li ie, a fio mai aloa nganga pa ia se i tai tōlua ina I mātou le ne fiafi. A se i o mātou langi ina lo vi inga ara le whasoa ina o laua fionga pa ia. Tu mawata ia te oe le wha ne tanga, ne i o le wha vavau lava. Amene. Ma amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Vi ali. Amen. Glory. Hallelujah. O le taimi o le tātou whai vi inga le atua, ia malo tātou tala ina o lona le lei, ia mo tātou whailoa atu, ia manuia o tātou maua o na o le atua malo na alofa ia te tātou. Amen. Ya ele ni tu la fiafi lo ainga ya atone le au le tavi inga le ne fiafi ai o lo fa pena ona sila fia ele atua lo loto e fia vivi ya te ya e ala le lo vi inga sa e ya le ne fiafi ai ate o le abatele ma le fa alo e tatawai o te fa talofa ile ainga o le atua wa mo le manoa e mafutaina le ta au nanga le ne fiafi fa talo fa atu ia I o tatou a inga ta itasi umalava mai totono la tatou au nanga nei le Global TV a le ngata fo ilea o tatou au nanga ese o lo fa penana au na atu le ali e ala mai e kalesia e ala mai totono fa ala putonga ta itasi ia o lo tatou au nai mo le ali fa talo fa ia te le ne fiafi Bo atra o whaatalofa ia iso o se tasi lava o mawhai o na tune in mai le nea fiafi ia pele masania I tā ua o te ilo le nea fiafi o a inga I tā ua o no le suafa Yesu Keriso. Praise the Lord, hallelujah. Ia whaatalofa atufo ia tātou tamā matutua matina matutua ia o tātou tau a inga o uso o tuangane o nei whanau te pulanga talavou tono fale pui matutono fale mai Pofia lava e iai le ne fiafi ia fatalo fatia te oile suafa manmalo Yesu Keriso fa apitola fatalo fa le ne fiafi ia ile nganga pa I ole tua wa awina mai e fa pena una taito lua ina ita amen ia fatalo fa to my beautiful sister Anatonia tune in all the way from Lauli America Samoa malo lava au na fa taile ali ona o beautiful sister God bless or to my beautiful mama, Roberta Pelemasina. Thank you so much, Mama, for tuning in. Faktai mole share tata porkalame. So porkalame love I love you, Leli Mama. We love you. And may God bless you. Ia pena fu tama le ainga mole fanau. Ia sio tuangane ia pole tama fo ia Pastor Tito Luaiva. Thank you so much for tuning in, Reverend. Famanuia tele le atua ia le ngata ia te oe a ole fale tua ia fa pena ona tu mau wai famanuia ngale atua. A mese fo ile vala awina ai ia o lua ia wale ngaluenga le ali ia o ai wo le ta o le swafa le ne fiafi ia fa manuia le tua ia te oe ma fata lo fatu le nganga le tua ia te ole ne fiafi ai tatu ta pesele tasi tula I mai ai e te ringo siva tasi lava te fa popo le inga mo le ali ona sa o le upa le tua. Praise the Lord, hallelujah. Ya, pasalo pa po inicio wo mainga yo ale mapana mawaso to suafa ya kamanuia le tua ya te oi. Praise the Lord, hallelujah. Good evening my beautiful sister Rona. Love you and miss you sister. To my mama, beautiful mama, aku to my vow, miss you mama. Yeah, so sa imay I'm also no, I love you. God bless. Praise the Lord, hallelujah. It's like my, yo. Amen. Yo. Ata. Good evening to my brother all the way from America Samoa, Maeli. Love you, brother. God bless. Praise the Lord.
yo. Siva maya, ole mola va angel tunga va ele siva maya. Yo, hiha. Yo. Siva mai pia. Awa korele spai longa ko pa iku wa ele siva maya. Yo. Praise the Lord. Glory. Yes, ole atua manuia. Ia lo whapena no tato mawai. Ia manuia e tele a. Pela i titi fo i lea aso a. Peta mai manuia lava mai lea aso. Ia o manuia o mana tapena lea atua a. Pe titi pe tele. A o mea na tapena lea atua mo oe. Malu ai nga. Ai tapena foi la lea atua manuia. Se fika le mea ngai kakau o nga iai. Ea. A ka komanga o kele a sila fia tamai kakau lava o nga o nga penga lava le lua a. Ia le nga ea. Ia tei loa. Le tatu te iai le nei vai yasu. O le whamana tuino le ngangana sa moe to tono au te roa a. Ia ai le ngata i leo. O whaata sila whamale si mea pito sili la vona matango fie. Le whai tupu mai sa moe le whamana tuina lea. O le onas ful whaata i sanga. Ia o le malo tu to atasi o tona i sa moe. Ia mau mako le ingei a. Se long whai mo ki ku la wele ele sa moe. Ia unga whape ngafo le on kauri ai mako a. Praise the Lord. Ai va ai. Lai so va ai aku. Se wa tele fo ya le confusion mal nge fula ko o kau fai I meu ko hava mo meu ko vanga fa ilipu mo meu ko vanga pese fa samoa o ko vanga savali yo ko mama ko is ma ko ngu ye le se la ko va anga o mai la nga le ke le ya laku o va yaku va ai se iau lia le kau sanga fo ka penga le fa alanga le fingo fi e ka kau o nga kelengi lima ya ko fai le va ia ai ui la vai le se va aso matonu ai kasa le va o le mai o se mako piko ngu o sala fai o le le tolo ia o ke awa ui le mako va ile va aso mako moku la ngale moku fai me mafai e kasi le va ale motu nga sau ai sau le se muli le ai ma se muli wa I okay ya ke wa ya seki lua seki kolu lai manga yo la mo fa la ko seleng ya so wa vi ya congratulations to focasi le wa manu malo ya vi ya fa tai le malo si sa fo ya wa fo il fa anga tai le sa fi anga ya le sami ya vi le na malo si yo au fa fia o ko vanga sa valia nei fa na ma onga o pese fa samoa o fa ilipu o ka ya se mako mo sala wow walu sa vai o ke mo ka sala yo o lo ile ngu au le city ku sa sala ya mana isi nu o lo le city le ke sa vai o ke au fo ile fa ile po so mako mo sala la ne mai le moko ya ku sa fo
ia te sa ia inga isi fa ili pu au le leisa ia ha o la ua ia makamaka nga sala ia le la ua ia se ole ita yo jokes ole ita la manga ia ma fa ili pu ma sa tau vanga sa vali foi wow o kasi kalingia mai ka ko fa ngau ia shout out to all the teachers manai matua salangolango pulea onga ile faya foi ole foi au fia ole ma foi nanga ngalo o mea tau vanga sa vali so manga yo move ali foi ole le yo move ala ole le yo toninga well done sa ole ngang ole outstanding ya ku fa fomia uma Ia le ali fa chai tele sa mo tapenanga awani ngalo lo vi inga avele atua no mai ali tele fa mo wa nel po mulmulia ya awani ngalo lo vi inga avele atua fa mai le family tau avia ma tau ngana sa mo ne va yaso fa mai ya fu mai monga manu nu ia awalani ngalo lo fa chai avele atua wa o ia na fu mai ia manu nga au le ia ia mea malava sa tau tapena ia ilene yaso praise the Lord and myself for ina yaso sa tau va mo tau fa fia ia ile tele o fa fia ngampo kala mele tatu tutu atasi sa fa manatu ia ele ole manuma lo fo ia ole ma futa fa tasi male fia fani ia male fa pena ona fa taua ia le au ole aso ole fa manatuina ole tutu atasi ole malo o Samoa isisifo ya mala stato patile na ia leli ono one ia the final day ia o celebrations ia malo lava ifainga malo uma malo se tato atunu ia tai tele lava ia imia matango fi sa tapenina ale nei la fia fisio ainga ia ola tato fasoa ia ise upu foi o fa pena ona tapena ina ele anganga ole atua mo itsa ua mo mailele e sotes full viva aulo na fai upe los full tolu ole fa peron fai tawina o tali atu mo se le ali ele mo fai le nuu ona e mai le mongo sinai awa o oi na e fetala i mai ya te i mato ua fa pe mai ia o tau fai le tua oi, ma ia tapu le maunga ia te o tau. Praise the Lord. Hallelujah. Ia tapu le maunga ia te o tau. Vi ele ali. Ole tala fo ilea ale tusi tala. Ia po mose fo ia yang tusinga. Ile fa penalo na fa ala wiloa ole mamana male taua ole maunga o Sinai o lo fa pena ona fa autu ia ila na tustu singa ile itula was full we vale wana tustu singa ole mongo Sinai bo fa tu saina mo se pe e fai taua ili ai fai mai pe o I le fe so o tai ai le lalo langi pule lau ele malangi. It's like a meeting point for the between the earth and heaven. Amen. Glory, hallelujah. And there are so many preparations po tapenanga. Sa fapena ona polo ina yele atua mose. Ina ia tapena iai. Ina ia iloa ye mose. Ole maunga lea, ole maunga iaio na tapu. Amen. Praise the Lord. Ole faa matala ina mose i totonu ole soto lea. Mai le fai upu se fulu ono anga ile se fulu balu. Le lau fai tawina, faa pea. Ona o lea ile aso tolu ile taiao. Ua ilunga ole maunga o fai titili mauwila. Ma le au uli. O le leo fo i o le pū ua matua a tele. O na ngatete ai leo le nuu umalava sai le tonga la wapi. O na au mai lea e mose o le nuu nai le tonga la wapi. La tau te feta ia i male atua. O na la tau lau tutu wai lea.
I lalo le maunga. O le maunga o Sinai foi, ua pusa atoa uma. Aua, na fio I foi le ali I le afi. Ua alua e foi o na asi upe o le asi o se umu. Ua lu te le ina lava le maunga atoa uma. Amen. Praise the Lord. A ole I fetalai pe a ole I faafesanga I mose ma le atua I lungo le maunga lea. Ya le nganga o le atua le na fetalai a mose. A ola le I tala noa ma fa tonu le atua mose I mana onga ma meolo o si la fia le atua e tatau ona fai le nu. Sa fa pena ona vala au mua pe fa tonu mua le atua mose ina ia tape na pena tangata. Before God spoke, He called the people to be prepared. Amen. Praise the Lord. He called the people to be prepared to concentrate themselves. Meaning, ina ia suwia ilato, ina ia faafowina ilato, ina ia yaini suwinga lelei e tatau na tupu, a ole yo ole taimi e feta lai e le atua. Ya Mose. Amen. Praise the Lord. Glory, hallelujah. I fai upia sa o fai tauina ma mea sa tutupu I lungo le maunga lea. Le fai mai sa papa, fai titili sa fa pena ona ole le si vaenga tau I fai mai ua yaile leo le pu a matu wa tele wanga tete ai le maunga manga tete ai ia le onga ele atoa le tola wape Israelu le fatu atolu ma sina talu na sola ese me e kupito le taimi lea. Ai fai mai a ole taimi e fetalai ai le tua ya Mose a pe ona fa atonuina matala noa ina le tusile ale esoto. Sa yai vaenga na mua I fai loa le tua ya Mose etatau ona tape na pene e tangata umalava. Amen. Praise the Lord. O le pu, le asa la ngona le leo, o le faititili, o le asu, o le vaenga umaia sa fa pena ona tutupu lungo le maunga. Sa fa matala ina le sili ese male mamalu o le atua. Praise the Lord. Hallelujah. O ina sa fa pena ona fa matali mai ai I tangata. Ai mai se Israelu nei ua tola wapi I le vaenga lea. Ina I o la tolua. Aua ne I manatu fa tau va ase tasi ile atua malona mamalu. Aua ne I manatu fa tau va ama aua ne I manatu fa amawalalo se tasi ilana tapenanga e fa fofonga pe fa alongo le leo le atua pe aua ne I manatu fa tau va a oe mau ai mai se fo Israelu le taimi lea ile taimi la tau te a fa alongo ina ile se fofonga o le atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ole tala ina pe tala noa atoa ia ile tusilea ale e sotolea. Praise the Lord. Hallelujah. O isa fa pena ona faya ile atua ni me o fofongia. Le fo sata ua I fo ile lea po le maunga lea Sinai. Le sa fa pena ona ia ile la au tala. Le na fa pea na mumu ile I fa umatia. Le ngata le na fa pea lava sa ba o le tala wala wilua ma tatu malama umayai. O le si bae ngata ua sa tupu I le maunga lea. Fai mai, sa fa pena o na osi ai le fia ngaina lea toma Israelu. Ina ia ta ua Israelu o lo nu. E pele ia te ia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ba ai foi la ile fai upu lea e. Amen. Upe ono fai mai. E fai foi o tau mamalo o si taulanga. Manu pa ia moa. Said the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Maayai. Tasine ba e ngau pitu silio na taua sa tupu ilunga le maunga leo Sinai.
E le ngata ina tutupu ai whaailonga e lo ai le mamalu ma le sili ese o le atua. Ai wa whapena foi, ona fola ina ai e le atua, le avea ai o tangata nei po Israelu, ma ona nu. Ma nuu e pa ia ia te ia, pa ai, le matua e manino me, whai mai, ma nuu pa ia moa. O le covenant, o le osi ngā whiangainga. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ole, mea le fia tuli le nea fiafi, ina ia manino le lei, I mea sa whapena, ona tapena iai Mose sa mua tala ia le atua, mua whailoa ia le atua, pe atata woni whai tau mai le whai upu valu, whai upu fitu, se whai tau watu nei whai upu ia olo iai, ia tapenanga sa whaatonu ia le atua, Mose ave mai, o nāru leo Mose, wo ia amea tua inu le nuu, o tu inatu fo ia te la tau, luma o upu nei ni whetalai mai lea li, ona tali whaatasi mai lea, ma te whaia lava mea umo whetalai mai ai lea lii. Ona momoli atu lea Mose le upo lea nuu lea lii. Ona whetalai mai leo lea lii a Mose whaauta. O le a alu atu ia te oe lea uli. Ina ia la ngona mai ele nuu pe a o tautala atu ia te oe. Ma ia la tautali tonu pe a lava ia te oe. Ua whai mai foi lea lii a Mose. Ina alu atu oe le nuu. Ma ia e whaapa ia ina ila tau lea so matai au. Ma ia latou tau latou ofu. Amen. Ma ia latou nofo sauni uni i le aso ye lua. A wao le aso ye lua. E alu i foai le ali i lumo le nuu atoa umai lungo le maungo Sinai. E te whaia fo i le tua oi mo le nuu. E wha asi o si oi na ai. Ma ia e whai atu ai. Ia o tou ne i tou woa e le maunga. Ne yo o tau papa i atu fo i ona auwa e maunga. Ai se papa i atu le maunga e matu wa oti lava ia. Amen. Nisi nao wa e nga sa whaatongwina i le atua. Lana au auna. Wa avea ia Mose maso o upu. Wa avea Mose matangata e so e whaile so o tanga i Israelu ma le atua. Amen. Mana tua. Ole nuu Israelu le sa ola ile anga sala sa nofo polonga mafofonga le anga uma saya ila tau o mea le anga uma sa ola tau faya o ia e kupito e o ese mai ila e kupito o lo tu mau pe alo la tau loto i le tele o tinga ma fa afita uli male le anga sa yai so e whainga tā tele la ona direct mai le finangalo le atua I tangata Israelu po tangata nei. Ona lae o lae e te tau ona whapa ia ina mua mata pena. Ina ia I loi Israelu. God is awesome. God is holy. Ai ua avea Mose. Ameni. Ma so o upu po o se tangata. Ua whapena ona tali tonu ina lea tua. Ina ia fe avea ia poloa inga ma mea ia mana ole atua e whaatau nuu mo Israelu about what is gonna happen on the maunga leo Sinai e tā ua. Ole mea taulia, ole mea taua, ma le mea upito sili lava o na tau no tātou malama iai mo tātou nofo tā pena fo iai I tātou o lo tō la wapi le nei teimi, mo tātou no nofo I lalo au vai maunga le nei teimi, whaatali le leo mai le atua, I o tātou tali tonu. I o tātou whaapa ia ina ma whaamama ina, whaamama o tātou tangata mo tātou loto. E tali tonu ai le au na lea le atua wa whaongai le atua e ala mai eila na whiau ia te tātou. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Le ala ua uma na whaatonuina le atua Mose le tele o mea tau na ta pena iai ia le nuu a o le yo o le taimi e a fio mai ai le atua I lungo le maunga. Ma whaape nā ona whetalai mai, pe fufonga ina mai, ia mea e ta tau ona tau sia Israelu, ina ia o lātou wola manuia maola fia. Fe mai, ia set boundaries, fe mai ia whetalai lea tua ia Mose, ia whai le tua oi mo le nuu ma le maunga.
Praise the Lord, hallelujah. Fai mai, ia whaasi o si o ina, ma ia e whai atu. Ia o tau ne i tau wa e le maunga. Ne i o tau papa i atu fo i ai vai maunga. Ai se papa i atu e matu a o ti lava. E le whaapea wa tamawhaile atu wa e tu ese i sorai elu ma ia. E le o whaapea o tamawhaile atu wa aua ne i au sia i sorai elu le maunga. O lo whapena o na fio ane ai, ma whapena o na tuwha atu, lo na finangalo i lana au auna. Pati o le mana o le atua, ina ia i loa Israelu, le mamalu o le atua. O le atua i mamalu, o le atua i le mawhai se tangata, o na vaai le pupula o lona, i le maalosi o lona pupula. Amen. O le mamalu le nao le atua, o le breasts le nao le atua, o lo whapena o na whainga tātele e tangata, o lo iaita, tau whapema tangata Israel le taimilea, o na o atu e whetai iai ma le atua le taimilea, o na o mea le anga, ma le polonga ma le oi sao lato iai, ma fau le anga sao lato iai, le tō mumumu sao lato whaia o iai ai kupito, ma le tele o tū la fono sao lato solia a ono nofoi ai kupito. So lea le mana o le atua, se ia mae alelei o na tā pena ma whaapa ia ina, lea leo le toso le tua oi, awane I papa I Israelu le au vai maunga. The mountain is holy. O le mamalu o le atua o loo iai. Se ivanga nā lava ua matua I usitai Israelu. Ato atoa le usitai. Ato atoa le loto mawalalo. Ato atoa le ola mama. Ato atoa le ola whapa iaina. O na whaato ama whailea o na whaatanga ina. E papa I atu, pe o atu le maunga lea. Vai for fai upa se fulu tolu, fai mai. Aua nei papa I ate ia se lima, a e fetongi lava, o ia I maa, pe fana ia I le u. Po o se manu, po o se tangata e le ola lava. Pe a wha leva le pu o na ili, I le o a e ai I la tau le maunga. Amen. Praise the Lord. Ole fai upu se fulu tolu. Wa yesinga confusion la ititi la vai ia mose ona ole fai upu se fulu tolu le fai mai pe a fa leva le pu ona ili. Ile o ha e ai lo la tau le monga. Ai fai mai le fai upu lo se fulu tasi. Lo se fulu ona feta lai mai e ile ole ona fio I fole ole nganga. Ona feta lai leo le ali ia mose ina luie o ilalu faiatu le nuu ne ilato sofa ia mai e mai moi le ali ona oti ai leo ilato to tele o confused like tite I mose I le finangalo leo le atu family fai opes full tolu a fa le vale na le pu fa ama fai lo le ona papa I lau vai monga. Ai te whai mai le sian whetala inga leo whetala ia mo se whai mai. Alu I lalu. Whai atu yos taulanga. Awani yos whai ia me sesi le mamalu le atua. Praise the Lord. O vaenga tau wana e ta tau ona mahai o le leia Israelu. Ona I sea. Ona le maunga le whai mai ea. E tapu. E iei ona tapu. E iei ona tua oi. E iei ona saa. Because the mountain is holy. The mountain is where the God of the world is where the God sa au mai la tau mai akupito ma fasao ina ma fasao loto ina mai la tau mai akupito o le atua lea o le atua o sili ese lona mata utia ma lona ofo ngia o le fai upe se fulu tolu lea male mata ali le atua ya mose fa mai awangi I tango se sipe papa I se sil au vai monga se ivanga na wa fa leva le ilia le pufa to ama fai lea olona winga it's wait until we yet are fully prepared le tangata ma ole vaenga foi lea o lo fa pena ona fa manino mai ai o le stage lea, le fato arrive
le fato a mawhai ona whaailoa mai, o le wa arrive le atu, o le la a, tau nuu le atu o le maunga. So, o le invitation invite e tangata ia lato I loa, le taimi pa ia I le maunga, ma o le maunga. Ona, iai tapu, iai le mea te tau ona lato tā pena iai. So se mea lava te tau ona tatou tā pena iai, o mea au pito sili lea, ona mamalu mama ta utia, e maise lava, pe a tatou tā pena I le atua, malona fina ngalo mo taua. So, o lea la ua umana feta lai le atua, o le whaailoa leo whaailoa atu, aua ne I pai sesi le au vai maunga. Ona ole a ola ulu wai tau nuu watu lea. Se ia o mauti no le lei ma o I loa le lei. Ua o tau talia le tala lea sa la tu mamose. Ua o loa le lei ua faa mama ina o tau umalava I le tapenanga po le tapena pena ina o tau ina ia faa pena o no tau talia. Le mamalu o le atua pea o le taimi ili aipu. Ma o le taimi ngā tete ai le maunga. Ma o le taimi sau le asu. A o feta lai le atua ia mose a wā Israelu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, ele ngatala ina mamana, mamalu, ma le atua o lo a fio le maunga lea. Ai o tatou loa foi, o I foi, lea na mua I whaalongo ai mose I le si ufofonga o le atua, e matautia. E mumule la au, ai le whaaumatia. Le ngatai o I foi, safa pena, ona verbally whaailoa I le atua, tula fono se fulu ya mose, mo Israelu. Tula fono ele whaapea ina ia whaapolonga Israelu, ma whaamamawa Israelu ma le atua. O tula fono ina ia lima taita ina Israelu, ina ia o latoa, maua le faaolataga ma ia o latou usita ia uma mele leia te pene le atua, a wao latou manuia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awa foi lani ingalo. Ele ngata o I le vaenga o le maunga o I le maunga sa au mai e tula fono ia mose te ina Israelu. O I foi, praise the Lord. Sa fa pena ona fai mase nofoanga e mitai ia le atua malana au auna ina ia fatau nuu le osi ngā whenga inga lea ina ia avea Israelu ma nuu pa ia o le atua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia lea li. So, ole maungala, it was heavily guarded by so many boundaries. E tele lava ia mea tā ua sa poloa ina, e le atua mose ina ia pui pui ai le maunga lea. Amen. O le maunga sa fai eitu la fono a wale ola le lei manuia Israelu. O le maunga sa whapena ona fetalai ai le anganga sili ese ma le mata utia o le atua, ma whaalia i le atua, ma whaata i le atua ia mose, lona mata utia aua nei manatu mama i Israelu, ma ole no foanga ua whapena ona ose le fia ngai ngā le atua. Ma lona nuu, ma fia avea ai Israelu. Ma nuu e pa ia mō lana fio. Amen. Lea la ua whapena ai o na tala mose ina ua whetalai ai lea tua alu ilalo. Whamai, alu ilalo. Praise the Lord. Hallelujah. Whai atu le nuu ne ilato so whai mai e mai moa i lea lii o na oti lea. O si taulanga foi e faaolataga i lea lii, ia faapa ia ina i lātou ne i oso fai atu lea lii a te i lātou. Awa tali mose, e le mawhai le nuu nao mai le maunga o Sinai, awa o oe na e whetalai. Praise the Lord, hallelujah. O oe na e whetalai, praise the Lord.
ia o tau fai le tua oi. Wa umanga introduce ele atua ya Israelu le taimi e tatau na papa ia le maunga. Ai ina ua tau nuu le atua ma faa iloa ma fetalai ma faa upuina atu ilana au na ua ia trustinga ma ia faa moe ina ma ia tali tonuina na te avele faa tonunga ya Israelu. Fai mai, ona mamalu leo le maunga, ona faa pea atu la ia fai o staulanga, aua lava nei sau sesele i faa paya ina. Amen. Hallelujah. O lona winga, ua tau nuu le atua i le maunga. Ona whapena lea, ona fetalai mai o se warning i le nuu Israelu ina ia tāpena pena i le alofa o le atua lea o le awhasafua mai mo ilato. The warning that God wanted to pass on to the Israelites so that they can prepare i le taimi e whapena ona whaatau nuu ai ia leo sita i tula fono, ma ia whapena ona tupu loto mau lalo la tau te talia ina ai, le fina ngalo le atua, ia whai lea mea, ma lea mea, ina ia ta ua i la tau le nupa ia o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia lea li. Le nea fiafi se o ainga, fe mai mose, ia tapu le maunga. Leanga o le maunga wa umona tapena ia le atua, ia tusi tusinga malana fionga mamana malana upu. E lima ina i tātou e ala i tūla fono se fulu. O le maunga sa whapena o na whailoa i ai. Ma wha whailoa i ma wha ata ai e le atua le sili ese o na mamalu i lana au auna. Ia mose i le la au sa mumu ai le wha au matia. O le maunga sa whapena o na polo i inai e le atua mose mai a whapea atu ai. E whai o tau mamalo o si taulanga, manuu pa ia moa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mana o le atua, it's a pena Israelu to know the reality of God. God wants Israelites to know his reality. The reality of God is holiness. O le maunga foi o le atua e mamalu. O le maunga o lo iai le atua e mamalu. E tumu i le vi inga. E tumu i mea le lei sili ese. E tumu le alofa tu noa o le atua. Praise the Lord. Hallelujah. So, o boundaries ia po tua o ia wa whaailoa e lea tua ia mose e pui a ele maunga lea. E whapena umafoi le tato wolanga ma lo tato tau mawhai e pai atu i le maunga pe pai atu i manuia o lea tua. E ta tau o na iai ia ni tua o i o la tato ngalue. E ta tau o na iai ni mea tato te tapena iai ina ia whapena o na tatala mai le tua o i lea i le vau le atua ma i tātou. Fe mai mose, ia tapu le maunga. Ia whae tete. Amen. Ia tātou whae tete. O le atua lo tātou au nei ai. His reality e tumu o ia i le mamalu ma le sili ese. E le mawhai o tātou matau na vaaya le malosi o le pupula o le atua. E le mawhai fo ia tātou talinga o na tali le taimi e whapena o na ili ai le pu e whaai loa. Le mamalu ua iai le maunga o le atua. O le mea tau na tapene iai tātou, whaapa ia ina, wha mama ina, loto maulalo, ma ia whapena o na o tātou ngalu lue whaatasi. Ina solo ia le tua oilea, ai o tātou whet pa i atu le au vai maunga po o le maunga ina ia whapena o na maua i manuia. E tapu le maunga. E tapu fo i le whaasoa mainga o manuia o le atua. E le so ona au maia manuia o le atua mo i tātou. E te tau whanau tātou nofo tāpena i ai. Ia whaafo wina.
ia fuata ina leola, ia suwia leolanga. Amen, ia whaapa ia ina, ia tau tatou lava, tulou, pe o lesi vaenga taua le na whetala e fo le atua ia Mose, whamai, ia, e te whai fo le tua oi, praise the Lord, hallelujah, ia le whamatala, le whetala le atua ia Mose, ia tā lava, o si taulanga. Mea foi nai ta tau no tatou whaia. E le whaapea kau ke so onga o i le atua pe au ka koma ngangao i ngi mea i le atua tulou. E le whaapea ngā le saua o le kangaka ia saua alu sa o le atua. E ka kau o ngā uia ala ia i ka kouloai. E le ile kua o ilo fatua o ina i tatou. Amen. Hallelujah. Pei lava o le finangalo le atua sa ave ia Mose. Awale nu o Israelu. Set boundaries. Paile kwa oi. Amen. Awani papa imai. Until they will faalongo le leo le pu. Ia kwa fakanga lo. Kei mile ngā longo bingo sila fia ai ele tangata. Ua mama mea uma. Ua le aise ita. Wale aise angasala. Wale aise Wale ai uma leo langa tuwaisa yai. Wa uma na ta ese uma. Wa uma na famama ese uma. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Remember, our God is perfect. So there is a massive gap between us and God. Same as the Israelites. Ke le yo le mana o tama e whatau nu o tapenanga ia sa ia whetalaia ia Mose ina i tapena Israelu ina i whapena na whaalatalata i le vālea. So o le boundary lea po le tua oi lea signify ia kako. This is the big gap between the humanity, sinful humanity o le kangaka ma le mamalu silisili ese o le atua. Amen. Hallelujah. A fai le taimi tātou te fia talo sanga ai pe whaailoa i le atua ni tātou mana onga i o tātou tāpena mua i o tāpena o tātou loto e whaamama, whaamawalalo, tāpena o tātou tangata whanau fōwina, amen, hallelujah, ma tāpena lo le taimi te langona i le ili o le pūlea pe ona whetalaia i le ali i a Mose. Amen, praise the Lord, hallelujah. So aingole ni fiafi. Ia tapu le monga o le atua. I le tanga lue. I le ta au nanga. Awa le monga lea. O le monga o manuia. O le monga pito silio na mamalu. O le monga po le fale o le atua. Ua uma ona whaatotonga ina i so o se mea le lei mo i tātou. Au noa la le tapenanga o i tātou. Ia suia o tātou tangata. Ia le lei o tātou tangata, i o tātou whaalongo i le au le atua e ala mai ai le whiau, po o le upua le atua tātou te talitonu ai le atua ma whamo lalo tātou loto. O le ale ma whai ona tātou maua manuia ia. Manuia lai le maunga o le atua, o lana upu, o ana tūla fono e lima taitaina i tā ua, o le fieta ua lea o oe maau o le nu o le atua, o le fia mana o le atua, se i whaali lo na sili ese, ia e loa i fo i play ate ia, a ia e loa fua lau savali, fua lau tautala, fua lau o nanga, fua lau ngalue, i le mamalu o le atua mana na sili ese. Awale manatu mama, i le atua, malona finangalo. Awale whaapea le whaingo le tala, ia, se i o kai au fo ia koe fo i le loku. Se i o fo i kai au koe au le whaisa kakalo. Don't take lightly le maunga lea. Whi mai Mose, ia tapu le maunga. So ainga le nia fiafi, whamanuia le atua e lau whaafofonga. Ia whaalau tele le anganga o le atua, lana upu, ua tātou whaasole ni afiafi. Au e tā pena ai e te fia papai au vai maunga, male maunga. Ia e mauti noa o loo iai, tua oi, e te tau o nausita ia, ma whaatino ina tā penanga,
e ta tala mai e le tua oilea, ai ta ho atu I manuia o le atua, po uma o na tāpena mo I tāua. Ia e la ngona le teimi e ili e le pu, praise the Lord, hallelujah, vi ia le ali. Ia e tali tonu, pe af au mai e le anganga le fe au ia te tātou. Ia e tali tonu, ia e loto mawalalo, ma ia e maua le faaolataga le atua. Amen, praise the Lord, hallelujah. Usitai faalongo le lei le leo le atua pe o le taimi e fetalai ma ia te tātou. Ma ia faawau pe lo tāpui pui le tātou whiangainga lea. Ua tā ua ia le atua o le aavea foi Israelu mona nuu pa ia. Let us keep this covenant. Amen. Le covenant po leo singa whiangainga lea na whapena o na fetalai mai ai le atua mailo na maunga pa ia. Mola na whanau. Praise the Lord. Hallelujah. Be a good servant for God. A vea oe maau, o ni au auna, o ni tangata, o se ainga, o se nuu, e whapena o na usi tai. I le fina ngalo le atua. I o tātou whapena o na o tātou mawai le ola. Le ola o manuia I o le atua mo I tātou. Ia tapu le maunga o le atua. Aua le tātou so sopo. Aua le tātou wa ia. Aua fo lo tātou malo vale se itulo. Aua le faalia lo tātou fia poto e tātou te so sofa I le maunga o le atua. A I o tātou loa tā pena. Mausi tai. Ia tāle ofu. Ia whaamama o tā tangata. Ina I o tā maua manuia. Mai le maunga o le atua. Alofa te le atu mo o le ainga o le atua le nea fiafi. Whaamanuia le atua I lolotu. Whaafitai te le lava tamai le nea fiafi. Ua mai alau upu sa mātou whaasoa ai tu ya o le vi inga lo mātou atua. Whaamanuia I mātou. A whai fo I wasala se ngangana le nea fiafi tama. Whamangalo mai mātou nei. Ai ia tu mau atu pele vi inga ya te oe. Ne ia o le whaavavau lava. Amen. Ma amen. God bless and good night.